Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Куырыхон зонды хицау, хӕларзӕрдӕ лӕппу ӕмӕ хъӕбатыр хӕстон. Ахӕм хорз ном йӕ фӕстӕ ныууагъта не мбӕстаг Цыхуырбаты Гришик. Уый фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ йӕ абон нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм афӕндараст кодтой йе нусон бынатмӕ. Гришикӕн фӕстаг хӕрзбон загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Абон та Ирыстон хӕрзбон загъта йӕ хъайтар хъӕбул Цхуырбаты Гришикӕн. Уый фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы. Службӕ кодта Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар Плиты Иссӕйы полчъы. Хъайтарӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад, президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй хиуӕттӕ ӕмӕ йе ввахс хӕлӕрттӕ. Гришикыл цыд ӕрмӕстдӕр 36 аз, фӕлӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта хорз ном. Уый бахъуыды кӕндзысты куыд хӕларзӕрдӕ ӕмӕ зындзинӕдтӕ чи нӕ тарст, ахӕм хъайтарӕй. Не хсӕнӕй фӕхъуыди зырд-зӕугӕ кӕстӕр, хӕстхъом, куыстхъом, адӕмӕн хӕлар ӕмгӕрттӕн уарзон хъӕбул, Сихъуырбаты Гриши. Райгуырдис 1908 азы. Бынтон ӕрыгон нырма йӕ сӕрды нывтӕ, йӕ сӕрды фӕндтӕ, йӕ сӕрды бӕллицтӕ йӕ уды ӕнӕххӕстӕй баззадысты. Чысылӕй фӕстӕмӕ Гришик уыд куырыхон зонды хицау, уымӕй алы хатт дӕр хицӕн кодта йӕ ӕмцахъхъӕнтӕй. Алы хатт дӕр уыд хъӕлдзӕг ӕмӕ цӕттӕ уыд тыхст уавӕры бахауӕг адӕймаджы фарсмӕ балӕууын. Ахӕмӕй бахъуыды кӕндзысты Цхуырбаты Гришикы йӕ ӕввахс адӕм. Адӕймаг ӕвӕццӕгӕн куырыхондзинад дыууиссӕдз азы фӕстӕ райсы. Фӕлӕ цыма Гришик куырыхондзинад йемӕ рахаста гуырсӕй. Ӕмгӕртты хсӕн ын ахӕм ном уыдис, ахӕм кад ын уыдис, ахӕм уарзондзинад байтыдта. Гришик амардис ӕусы бынаты, цыран сӕйраг вӕййы хъӕбатырдзинад равдисын. Цыран сӕйраг вӕййы хъайтардзинад равдисын. Уырдӕм тӕппуд адӕймагӕн бахауӕн нӕй, уырдӕм ӕрмӕстдӕр басӕвджын ис. Ныфсхаст ӕмӕ уӕндон адӕймаг. Гришик райгуырд ӕмӕ хъомыл кодта Цхинвалы. Ардӕм бацыд ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъоламӕ ахуырмӕ. Уый каст куы фӕци, уӕд ахуыры фӕдыл ацыд Мӕскуымӕ ӕмӕ фӕстаг азты цард уым. Уырдыгӕй ацыд сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕмӕ дӕр. Зӕгъгӕ, ирон лӕг ахӕм хъуыддӕгты фӕстӕ никуы лӕууыд, ӕмӕ ӕз дӕр хъуамӕ уон мӕ хӕстон ӕмгӕртты фарсмӕ. Не суӕлдай у, ирон у, уырыссаг у, ӕвдӕн иууылдӕр знагы ныхмӕ тох кӕнынц. Мӕ тагъд рӕстӕджы ӕвсы хсины хабар сӕрыхъуыса, зӕгъгӕ, хӕст ныссабыр и. Алкӕмӕн дӕр йе мбӕстаг рӕсугъдмӕ дзӕбӕхӕй бинонты сысымбӕла, ӕй дунескӕнӕг хуыцау форзӕд. Гришик, дӕуӕн ницыуал у нӕ бон, тынг дзӕбӕхӕй зыдтай мӕнӕ сфӕндаг равзӕрстай нӕ рӕстӕджы. Хӕуи иуырдӕм йеддӕмӕ нӕу. Мӕлфӕндараст фӕу. Хъыгагӕн, Гришик йӕ фӕстӕ нӕ ныууагъта кӕстӕртӕ. Йӕ рухс ном цӕргӕ баззайдзӕн ӕнустӕм йе ввахс адӕмы зӕрдӕты. Цхуырбаты Гришик Юрийы фырт паддзахады сӕргълӕууӕджы указмӕ гӕсгӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Кӕд абоны онг дӕр сӕ хъысмӕтӕй ницы бӕрӕг ис, уӕддӕр Ирыстоны адӕмӕй сӕ ном рохы нӕу. Ӕмӕ абон ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты ӕхсӕн адӕмон бон дӕр номарӕн цырты размӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Нӕ республикӕйы ӕхсӕн адӕмон Сырх Дзуары комитеты сӕргълӕууӕг ныфсы ныхӕстӕ загъта ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты бинонтӕн ӕмӕ банысан кодта, дарддӕр куыст кӕй цӕуы, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕныныл. 30 августы Хуссар Ирыстоны дӕр ӕппӕт дунейы куыд вӕййы, афтӕ бӕрӕг кӕнынц, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон мысӕн бон. Мады-Майрӕмы аргъуаны цур парчы уагъд ӕрцыд ӕрвылазон акци. Йӕ нысан у, цӕмӕй адӕмы зӕрдыл ӕрлӕууын кӕной ӕмӕ ма ноджыдӕр иу хатт ӕрымысой, йӕ хъысмӕт ныры онг бӕрӕг кӕмӕн нӕу, уыдоны. Стӕй уыцы проблемӕимӕ чи цӕры бирӕ азты ӕмӕ ныфс кӕмӕн нӕ сӕтты, уыдонӕн баххуыс кӕной. Фыццаг уал ныхасы рацыдысты сабитӕ, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны хиуӕттӕ. К сожалению, нам, его внукам, не довелось с ним познакомиться, так как мой дедушка пропал 20 мая 1998 года во время Азарской трагедии. С тех пор мы его ищем, но ответов нет. Прошло уже 33 года. Нам бы очень хотелось узнать о его судьбе. Уый фӕстӕ ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон бинонтӕн фарсбалӕуды ныхӕстӕ загъта фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл президент ӕххӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Коцты Егор. Сюда пришли представители правоохранительных органов, которые принимают участие в поиске без вести пропавших, это и представители администрации президента, правительства. и общественные организации. Каждый раз 30 августа мы приходим на это место, чтобы выразить солидарность. Солидарность с теми, кто ищет, кто ждет своих родственников. Тяжело говорить, и каждый раз, приходя сюда, мне бывает, честно говоря, очень не по себе, потому что по истечении года мы пока не можем ответить, не можем дать конкретные ответы тем, у кого пропали родственники. Алы аз дӕр уыцы бон нысан кӕнӕм, нӕ зӕрдыл дарӕм ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, йӕ хъысмӕт ныры онг бӕрӕг кӕмӕн нӕу, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр, загъта Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Игорь Терзян. Каждый из нас в своей жизни сталкивался с горечью утраты, когда уходил из жизни близкий человек или в результате болезни, или в бою. Но это горечь утраты, которую мы все переживали, и мы можем прийти к месту его захоронения и поклониться этому человеку, положить цветы на могилу. Мы даже можем прийти на могилу вечного огня, неизвестному солдату. Но я вот думаю, какая все-таки это вселенская боль, когда человек пропал без вести. И его нет день, два, три, год, долгие 10, 20 и 30 лет. Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитет ӕппынӕдзух хӕстӕджытӕн се ппӕтӕн дӕр кӕны ӕххуыс, ныфс сын ӕвӕрынц, тагъд уа ӕви фӕстӕдӕр, уӕддӕр сӕ хиуӕтты тыххӕй ист информаци кӕй фӕзындзӕн, уымӕй, банысан кодта йӕ раныхасы Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты сӕрдары хӕдивӕг Болататы Ванда. Мы хотим, чтобы семьи знали, что они не одни, что их близкие не забыты. И мы продолжим делать все возможное, чтобы найти ответы и выразить нашу поддержку семьям. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ нӕ уырны, иу бон хиуӕттӕ афтӕ тынг кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыдон сӕрӕгуырӕг хӕдзары дуӕрттӕ кӕй байгом кӕндзысты, ууыл. Шарт-шаргы алыгъуызӕттӕ дӕр райндӕлгӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, агурӕм, фӕлӕ уӕддӕр уӕ ныфс ма асӕттӕм. Уӕддӕр цалынмӕ адӕймагы ныфс уай, уӕдмӕ цӕрын ӕнцондӕр у, ӕнхъӕлмӕ кӕсын дӕр ӕнцондӕр у. Хуыцау стыр ӕнцӕуттӕ. 1909 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфджыты хыгъды ис 130 адӕймаджы онг. Уыдонӕн сӕ фылдӕр ацы хыгъды сты нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ. Дыууӕ мины стӕм азы августы хӕстон цауты та фесӕфт авд адӕймаджы. Ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны ссарыны фарст у ӕнӕсисгӕ ӕхсӕнадӕмон фембӕлдтыты рӕстӕджы. 2010 азы октябры Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадӕмон Сырх Дзуары миссийы эгидӕйы дӕлбар арӕзт ӕрцыд ӕртӕварсон координацион къамис ӕбӕрӕгӕй фесӕфджытӕ ссарыны тыххӕй. Йӕ хайадисджытӕ сты Хуссар Ирыстон, Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстон. Акцийы кӕрон арвмӕ суагътой урс шартӕ. Чертхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Рсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Александр Лукашенкойӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Дӕ бирӕ азон паддзахадон куыстӕй дӕхицӕн скодтай хорз ном. Дӕ архайды сӕйраг нысаныл нымайыс бӕстӕйы социалон-экономикон размӕцыд Беларусы адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ, цыбыртӕй дзырдӕуы арфӕйы телы. Абон ма нӕ республикӕйы тӕрхондоны приставты службӕйы кусджытӕ дӕр нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сӕ нойцытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уагдоны кусджытӕн ӕмӕ ацы куысты ветерантӕн загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бӕрӕгбонон атмосферӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Нӕ хӕдбардзинад банымайыны боныл Ленингоры районы цӕрджытӕ дӕр ӕмбӕлдысты цины ӕнкъарӕнтимӕ. Ам бацӕттӕ ӕрцыд цымыдисон концертон программӕ ӕмӕ артистты арӕхстдзинадӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕ стыр аргъ кӕй скодтой, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, уыцы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзал уагъд ӕрцыд Ленингоры поселочы культурӕйы хӕдзары. Изӕр райдыдта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон гимнтӕ сыххӕст кӕнынӕй. Уый фӕстӕ сценӕмӕ рахызтысты Ленингоры поселочы культурӕйы хӕдзары хореографион ансамбль Чысангом артисттӕ. Сценӕйыл сӕ аив архайд уайтагъддӕр йӕхимӕ аздӕхта сценӕмӕкӕсджыты хъусдард. Культурӕйы хӕдзары зал уыд йемыдзаг. Ленингоры районы цӕрджытӕ ӕрӕмбырд сты иумӕ, цӕмӕй адих кӕной ацы нысаниуӕгджын боны циндзинад. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг сывзӕрын кӕныныл бацархайдтой Ленингоры музыкалон скъолайы ӕвзонг артисттӕ дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз йӕ раныхасы уый ӕрдзырдта республикӕйы ӕнтыстыты фӕдыл ӕмӕ банысан кодта рухс фидӕнӕй йӕ ныфс кӕй ис, уый. Каждый год эта дата отмечается как символ победы, как символ свободы осетинского народа. Праздник, который воистину овеян славой наших защитников. Я поздравляю вас с этим праздником. Желаю, чтобы был мир. Концертон программӕ бацӕттӕ кодта Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайад. Йӕ фӕлгӕтты сӕххӕстгонд номыртӕй алкӕцыдӕр бӕрӕгӕй зындысты уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ, республикӕйы сӕрыстыр уӕвыны ӕмӕ рухс фидӕнӕй ныфсы ӕнкъарӕнтӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ алкӕцы номырыл дӕр ӕмбӕлдысты райзӕрдӕ ӕмӕ артисттӕн кодтой стыр къухӕмдзӕгъд. Ацы бон Ленингоры цӕрджытӕ бахъуыды кӕндзысты, куыд сӕрыстырдзинады ӕмӕ иудзинады бон, афтӕ ма ӕнӕферохгӕнгӕ бӕрӕгбон дӕр. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Равдыстой арӕхстджын ӕмӕ цымыдисон хъазт. Ленингоры уагъдцӕуӕг турнир волейболӕй рӕзгӕ фӕлтӕр равдыста хурцӕттӕдзинад, фӕлӕ уӕлахиз бафтыд хуыздӕр командӕйы къухты. Уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ ӕмӕ волейболон портитӕй. Командӕты уӕнгтӕн та балӕвар кодтой зӕрдылдарӕн майдантӕ. Ӕвзонг спортсментӕ арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, уый цытӕн Ленингоры поселочы уагъд ӕрцыд турнир волейболӕй районы скъолаты ахуыргӕнинӕгты хсӕн. Ерысты хайад райстой Цъинагары, Орчъосаны ӕмӕ Ленингоры фыццӕгӕм астӕуккаг скъолаты ахуыргӕнинӕгты скондӕй ӕмбырдгонд командӕтӕ. Турнир сорганизаци кодта Ленингоры районы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл хайад. Ерысты хайад райсынмӕ ӕрбахуыдтой волейболон секцитӕм чи цӕуы ӕмӕ спорты ацы хуыз чи уарзы, уыцы ахуыргӕнинӕгты. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Цъинагары ӕмӕ Орчъосаны скъолаты ахуыргӕнинӕгты хсӕн волейбол кӕй у популярон. Скъоладзаутӕ активонӕй цӕуынц секцитӕм ӕмӕ спорты ацы хуызмӕ ӕвдисынц стыр цымыдисдзинад. Ленингоры скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр волейболӕй ӕвдисынц бӕрзонд ӕмвӕзад физкультурӕйы уроктыл ӕмӕ уроктӕн ӕддейӕ рӕстӕджы дӕр. Командӕтӕй алкӕцыйы сконды дӕр уыд фӕйнӕ 6 хъазӕджы. Уыдон ӕвдыстой арӕхстджын ӕмӕ цымыдисон хъазт. Ленингоры районы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл хайады номӕй уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй ӕмӕ волейболон портитӕй. Цымыдисон хъӕзтыты фӕстиуӕгӕн фӕбӕрӕг сты бӕрӕгбонон турниры уӕлахиздзӕуттӕ дӕр. Фыццаг бынат бацахста Орчъосаны астӕуккаг скъолайы командӕ, дыккаг Ленингоры поселочы фыццӕгӕм скъола ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Цъинагары астӕуккаг скъолайы командӕ. Второе место занял команда Ленингор. Первое место взял команда Орчосан. Уымӕй уӕлдай ма командӕты уӕнгтӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн майдантӕй турниры хайад райсыны ӕмӕ спорты ӕнтыстытӕ ӕвдисыны тыххӕй. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 35 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 32, ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30, ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 31, ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.